Ya CNDD-FDD yadukoreye ibintu byinshi cyane. Nizere yuko je narutse canke nagenda kura numva ngo turagurishwa n'ibindi byinshi. Mfatira gato micro. Yego. Ngo turagurishwa n'ibindi byinshi. Twe turi ngaha kubera tuzi neza yuko CNDD-FDD yatwiyumviriye ko. Ego. Surtout hari n'amategeko menshi burya abaririmbyi batazi. Urabona CNDD-FDD yageze ku butegetsi mu 2005. Ego. Igishikaho, ingingo ya mbere mu mategeko ya mbere yashinze hariho itegeko rijeje gukingira ibikorwa vya mwenge, surtout by'abaririmbyi. Ego. Ico bita droit d'auteur. Ego. Byarasinywe itariki 30 z'ukwezi kwa 12 2005. Itariki mu 2011 harabayeho irindi tegeko ryashinze ikigo cyitwa OBDA. Ego. Ibyo byose ni ibigo biriko biraza 100% kubw'umunyamuziki. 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 Mu mwaka wa 2014, itariki 23 z'ukwezi kwa mbere 2014, harabayeho itegeko burya ari nayo mpamvu ubu twanaje ngaha kugira iryo tegeko rizobashe gukurikizwa. Ni itegeko rituma umunyamuziki aronka ivyunguka. Ni itegeko ryasinyiwe ko n'abashikiranganji babiri, umushikiranganji w'imico baturaba n'umushikiranganji Tabu Abdallah, ico gihe yari umushikiranganji w'ikigega ca leta. Yego. Aherekana amafaranga yagomba kuva mu muziki. Iryo tegeko n'ubu rirahari. Je nabemereye ko uno mwaka nzobabera icyabona, icabona ntagire nazosubira kubabesha. Abara bababesha ngo amatora ngo aribwa, naberetse ingene stade ziba zuzuye. Ubu nyene genda mufate imyamamazo y'indi migambwe, nukuri ko Imana ntibibatera isoni, ni mupostinga ama video tuyabone. Remarque nagize uno munsi nuko CNDD-FDD bama bayiba amajwi. Barayiba. Je navuze ati ko je n'ubwa mbere nje mu myamamazo ya CNDD-FDD, sivyo? Kuva i Bujumbura. Mugabo uno munsi navuze ati Muyinga, ubwa ego. za Gitega. Ubu ndatahuye neza yuko bahora bayiba amajwi bagashabiriza ngo bibwe. Kandi ari bo biba. Aribo urumva bahora biba amajwi bagashabiriza. Bagacabiriza ngo bigwe, kuko jewe n'ubu nyene byabateye n'isoni gupostinga amavideo abandi y'imyamamazo yabo, birabatera n'isoni. Ego, kandi nkuko nari nabibemereye kuva kare yuko nza kubereka uko abantu bamerewe, uko ibintu bimeze, uko bariko barakira imigambi y'umugambwe CNDD-FDD. Aha turi ego aha nkuko mubibona, imyamamazo y'umugambwe CNDD-FDD iracabandanya. Aba mubona andi mu bene gihugu, murabona yuko hari inyuma, murabona uko ijya ni podium, murabona ahiri iyiri, murabona nanje aho ndi kuri sortie ya stade aho novuga murayibona neza. Ndi kuri sortie, hose haruzuye, abantu babuze nabo bahagarara. MC White, biti? Sawa. Meze neza? Ndashima Imana. Yayo mpamvu yatumye uba uri ngaha? Impamvu yatumye mba ndi ngaha nuko urabizi yuko turi mu myamamazo ya CNDD-FDD. Kandi nizere yuko Abarundi n'Abarundikazi bose aho bari bose n'aba CNDD-FDD kuri rya hangiro rya n'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, igihugu cyifashe, igihugu giteye imbere. Nyene ishobora umukuru w'igihugu mu jambo ahejeje gushikiriza, ahejeje gusaba yuko mwogenda kwigisha abindi abo mu yindi migambwe kugira ntibazokonona amajwi. Ni izahe mpamvu nyamukuru zotuma abanywanyi bo mu yindi migambwe batokwirirwa baronona amajwi bagatora CNDD-FDD? Icya mbere cyo icotuma burya n'abari mu yindi migambwe atari CNDD-FDD, sivyo, ni abantu bugaye mu mutwe, urabitahura, uko ibikorwa vyo nyene birivugira, niko twama tuvuga, ntubizi? Igikorwa Niyo kirivugira. mpamvu umuntu ntaba yugaye baramwugurura. Nkeneye kumenya rero impamvu zokugurura abo abandi bantu batanzwe bataramenya ibyiza bya CNDD-FDD. Ico tuma ico kugurura abandi bantu batanzwe bataramenya ibikorwa vya CNDD-FDD, kwanza turabitera mbere ry'igihugu aho rugeze naho twahereye. Duhere kuva 2005 gushika 2025 uno munsi, igihugu ni igihugu ciza cyane, ni igihugu c'amata n'ubuki, ni igihugu nyabagendwa, ni igihugu uryama ukavyuka atangorane n'imwe. Mugabo mu iyo myaka siko vyari biri. Nizere hariho indi migambwe yatwaye imbere ya CNDD-FDD, tubabaze niko vyari bimeze. Ico cyo nyene ni ikintu ca mbere cyotuma buguruka mu mutwe bakabona. ico gukora, bakabona uruhande bashobora kujako, bakamenya ko CNDD-FDD niyo ya mbere, izokwama ari iya mbere ibihe byose. Wewe usanzwe wegereye cyane abanyamuziki. Yego. Nari nkeneye kubaza, ari abantu sinzi ko urabona no mu ma commentaires baraza bakavuga oh, ibyo bintu mwagiyemwo ari wewe utubonye twaje gushyigikira umugambwe CNDD-FDD, nka wewe niyahe commentaire wobwira abasanzwe bari muri entertainment? Ya, commentaire no babwira, icya mbere nuko Ufatiye ku byo bagiye baravuga, nk'uko umengo iby'igihugu twe ntibituraba. Ya, igihugu kiraturaba kuko umuziki, cya mbere, nta biteramo vyoba igihugu cyacu kitameze neza. Nta giteramo coba igihugu cyacu kidatekanye. Ntitwokora ku maradiyo twisanzuye cye ku mamedia igihugu cyacu kidatekanye. Icya mbere, bamenye ko mwaserukiye abanyamuziki. Umva, commentaire yonyine iramaze, mwaraduserukiye. Kandi muhezagirwe cyane. Mwavyakiriye gute? Je navyakiriye neza ku ruhande rwanje, ndabizi ko n'abandi banyamuziki bavyakiriye neza. Bavyakiriye neza, ama bavyakiriye nabe nabo babwira gute? Ya, abavyakiriye nabi ntibazi ivyo barimo. Ntibazi ivyo bari. Yego. Safi sana. Hama turabona neza nkuko mubibona, uno Murundi, ntibaze ngo ni umuzungu turi kumwe, uwo ni Umurundi babita abanyamwema. Ni cya kintu CNDD-FDD yabakoreye ko kera hari abantu wasanga haba hikumigwa cyangwa ikimuga, ndabona we uratagase, murabona n'ingene yambaye, ndabera kuva hasi gushika hejuru. Nkeneye kumenya ico CNDD-FDD yabakoreye mwebwe. Ya, CNDD-FDD yadukoreye ibintu byinshi cyane. Nizere yuko je narutse canke nagenda kura numva ngo turagurishwa n'ibindi byinshi. Mfatira gato micro. Yego. Ngo turagurishwa n'ibindi byinshi. Ya, mugabo CNDD-FDD yagiye abikuraho buke buke. Okay, none byari byo barabagurisha? Ya, hari abo bica, we nabo babona. Byari ivyo. Mugabo byaravuyeho, nta bikihari. Ubu muragenda amasaha yose mushakiye? None we ntitwama duhura mu birori, ibiteramo bitandukanye? Bujumbura kwezi amatwahuye. Saa ngapi? Saa 9 z'ijoro, saa 10, saa 8. Isaha zose. Saha zose. Yego, ivyo bikesha CNDD-FDD. Cyane. Nta muntu yumva yuko yikumiriye, haba ku rukoba, haba ku no. bwoko, haba kuki? Je ku bwanje nta bwoko bubaho. Ko mbaza wewe kubera wewe. Ku bwanje nta bwoko bubaho. Ubwoko bw'iwacu n'Abarundi. Biramaze. Ivyo bikesha CNDD-FDD. Cyane. Kuko iyo intwaro ivangura, nawe uba wiyumva nyene yuko Wenyene uramenye iyo wijana. Kandi uranikumira. Mugabo nyene na CNDD-FDD urumva neza yuko uri Umurundi. Je ndi Umurundi. Bene wacu mwama muza ngaha mukavuga ngo ibintu by'amacakubiri. Uyu duhuriye ngaha, ndibaza mubwirizwa shingiro muzosome neza, hariho icyo bita amacakubiri y'ubwoko, urukoba birimwo, amadini byose birimwo. Ikintu kimwe maze kubona, hariho concept ya CNDD-FDD, iyo atangura haba amasengesho y'amadini. Ego, yose kandi. Yose, kandi sinzi ko murabibona, kijya kintu si ikintu gisanzwe. Bijya ni ikintu cya mbere cyatumye habaho bakuraho ibintu by'uko umuntu yokumva yuko yikumiriye. Cyane. Ubwa mbere bashobora kugenda nk'ahantu ukavuga ati uyu mugambwe ni w'abakatolika, je sinjayo. Mugabo uno munsi murabona neza yuko amadini yose araserukiwe, amoko yose araserukiwe. Araserukiwe. Babita uruko ibikoba, oya, n'inkoba, bose baraserukiwe kandi bariyumva yuko ari Abarundi. Cyane. Nawe ukumirwa guhari? Nta n'umwe. Hama rero ndazi ko ufise ibintu byinshi bize wombaza, micro ndayiguhaye, tora micro none nanje umbaze. Je ku ruhande rwanje simbizi wa Semavumba. Kwanza ikintu nokubaza. Yego, turiyegereza micro. Ko turinjira mu muziki kaniniya, ko byose birajyana. Nta ngorane. Uriko urihweza CNDD-FDD. Sivyo? Yego. N'iterambere rya CNDD-FDD. Ubona hariho iterambere biriko birazana no muziki w'Uburundi? Na cyane cyane kuko urazi ko twe turi mu gisata cy'umuziki, iyo abataterambere riri natwe tuba turi ngaha. Twe turi ngaha kubera tuzi neza yuko CNDD-FDD yatwiyumviriye ko. Surtout hari n'amategeko menshi burya abaririmbyi batazi. Urabona CNDD-FDD yageze ku butegetsi mu 2005. Igishikaho, ingingo ya mbere mu mategeko ya mbere yashinze, hariho itegeko rijeje gukingira ibikorwa vya mwingi, surtout by'abaririmbyi, icyo bita droit d'auteur. Ryarasinywe itariki 30 z'ukwezi kwa 12 2005. Itariki mu 2011 harabayeho irindi tegeko ryashinze ikigo cyitwa OBDA. Ibyo byose ni ibigo biriko biraza 100% kubw'umunyamuziki. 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 Mu mwaka wa 2014, itariki 23 z'ukwezi kwa mbere 2014, harabayeho itegeko burya, ari nayo mpamvu ubu twanaje ngaho kugira iryo tegeko rizobashe gukurikizwa. Ni itegeko rituma umunyamuziki aronka ivyunguka. Ni itegeko ryasinyiwe ko n'abashikiranganji babiri, umushikiranganji w'imico baturaba n'umushikiranganji Tabu Abdallah, ico gihe yari umushikiranganji w'ikigega ca leta. Aherekana amafaranga yagomba kuva mu muziki. Iryo tegeko n'ubu rirahari. Intwaro zose zigeze zibaho, iryo tegeko ntiyigeze ririshiraho. Mugabo umuzi wa CNDD-FDD wariyumviriye ahantu hose, mu mpano zose, ahantu hose hagomba kuva ivyunguka. Niyo mpamvu rero turi ngaha kugira izi ndongozi tuzitore. Uno munsi ntibazovuga ngo sinabatoye, kubera je niho ndi. Naje no niho. Kubamamaza, ndiko ndabamamaza. Uno munsi rero biroroshe yuko ejo nzogenda mu biro vy'umuntu ndamubwiye ati: "Mutama, iri tegeko bisaba ko rija mu ngiro." Ivyo rero ntivyoba nagiye hatariho. None nk'ivyo vyoba nagiye kwa seneri? Oya, ntivyokunda. Vyobaho nagiye kwa Morona? Oya, ntivyokunda. Ko Morona atigeze abishiraho kare? Sivyo? Ivyo birumvikana. Jewe namambwiye ati: "Seneri, hari umushikiranganji wabo yamaze imyaka 5 kuva 2015 gushika 2020, niwe yaraje gushira mu ngiro iryo tegeko, mugabo ntavyo yigeze agira." Ntavyo yigeze akwira. Baciye bafata bararinyegeza. Nanje n'umuntu yarivumbuye, bisigura neza yuko ubu kubera twumvise yuko turimwo mu bintu nyamukuru, nyene icubahiro ariko arashikiriza ngaha, aravuga neza yuko hazobaho n'itezwe no guteza imbere ivyunguka bive surtout mu buhinga bwa none. Muri ubwo buhinga bwa none twe turimo. Rero niyo mpamvu rero mu nzira zose zishoboka, urumva yuko aba bayobozi dufise bakomoka muri CNDD-FDD ni abantu biyumvira ineza y'umwenegihugu. Y'umwenegihugu. Niyo mpamvu jewe Semavumba ndi ngaha, niyo mpamvu na MC White turi ngaha. Ya, naje ndi ngaha. Kimwe cya nyuma, hari ikindi cya nyuma ufise nk'ivyaheze tubandanye dukurikirana? Nibaza byaheze, turashobora kubandanya So, ego rero dukurikirana. Bakunzi ba Simbi zose Mavumba, ndababwire ko ngaha ndi Gitega. Nashimye kuza kubereka iyi nshuti kugira ntihagire umuntu azoza arababesha ababwira ibitari byo. Je nabemereye ko uno mwaka nzobabera icabona, ntihagire umuntu azosubira kubabesha. Abara babesha ngo amatora ngo aribwa, naberetse ingene stade ziba zuzuye. Ubu nyene genda mufate imyamamazo y'indi migambwe, ni ukuri ko Imana ntibibatera isoni, nimupostinga amavideo tuyabone, ntibibatera isoni, turabibasavye. Murabona CNDD-FDD stade yose iruzuye, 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 stade yose iruzuye. Bisigura yuko ejo hirya y'ejo ahubwo remarque nagize uno munsi nuko CNDD-FDD bama bayiba amajwi. Barayiba. Je navuze ati ko je n'ubwa mbere nje mu myamamazo ya CNDD-FDD, sibyo? Kuva i Bujumbura. Mugabo uno munsi navuze ati Muyinga, ubwa ego. za Gitega. Ubu ndatahuye neza yuko bahora bayiba amajwi bagashabiriza ngo bibwe. Kandi ari bo biba. Aribo urumva bahora biba amajwi bagacabiriza. Bagacabiriza ngo bigwe, kuko jewe n'ubu nyene byabateye n'isoni gupostinga amavideo abandi y'imyamamazo yabo, birabatera n'isoni. Mugabo jewe naberetse ati ubu amajwi bazoyaharura mbona. Ibi bahora biba amajwi CNDD bakahereza amajwi bishakiye, ubu amajwi bazoyaharura jewe mbona. Uzombere nawe icabona ngaho Igitega. Ndavyumva. Kuko ibi ntibibaho, ntibibaho, ntibibaho. Nta kuntu isinzi ry'Abarundi bose kandi abo bantu nyene ni nabo nyene bama babuza abandi kwiyandikisha. Cyane. CNDD yimiriza Abarundi kugenda kwiyandikisha, ikabinza kugenda gutora amakarata y'itora. Ndabibutsa yuko n'ikiringo conge cyo kugenda gutora amakarata n'umunsi n'uwanyu. y'itora. So amajwi bazoyaharura mbona. Nta CNDD nzokwemera kusubira kwibwa amajwi. Imana ibafashe inabakomeze. Hama urukumu ni mu kadirisha kuri nimero 1, ukazobona hajya uzoba uri ku ikarata y'itora, hajya ku ikarata y'itora urukumu uzorushire kuri nimero 1. Nimero 1. Je ndabakunda cyane, mubandanye mudukurikirana. Nta bindi bintu, abantu badakunda izi content mumbabarire, ni bimwe nzobashikiriza maka imyamazi iheze. Ndabakunda gose.